Ayun siya, oh. Ayun na si Kuya, oh. Nandun din, oh. Mo, kaya mo? Oh. Yung ginawa ko nung swimming natin, physical to. Oo. Oh. Kick lang. Oo nga eh. Yun yung favorite part ko eh. Oh, yun pala. Oh, sige, gawin mo yung gandoon. Bilis, kaya mo yan. Oo. Bilis, kaya mo yan.